طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. والسماء وما بناها، والأرض وما طحاها، ونفس وما سواها، فألهمها فجورها وتقواها. Аргун-гӀалара къеда Даскаев Юнус Хадиджи цӀарахчу маьждигехь хин болчу хьафизашка ладугӀуш ву. Кху маьждигехь хьалха Къуръан Ӏамийна 16 кӀант хьафизийн школашкахь мутаӀелам ву хӀинцале а. Кху маьждигера бераш доьшучу хьуьжаре вогӀуш къаьстина хазахеташ хуьлу къеда Даскаев Юнус. Кхузарчу берашна хӀинцале а масех жуз хаьа дагахь. Уьш миччу хенахь а хьафизийн школе дешархой хила йиш йолуш бу, цигахь деша меттиг ма-яьллинехь. Кхузахь хьоьхуш волу хьехархо хӀара Арсанукаев Ислам. ТӀаккха вай Курчалойский исламский институт яьккхира вукхо, юха вай гӀалара Кунта-Хьаьжин цӀарах йолу Российский исламский университет хьайиллича, и дуьххьара хьайоьллуш юха ци чу охьавахана, лурчах и чекхъяьккхина цӀа веана иштта дика. Хаза болх беш воллуш вара, хаза хьехархо вара иштта хӀокху кӀуштахьа, имам ву хӀара, тӀаккха вай хӀокху Аргун чохь йолуш йолуш йолу училище эццахьа, завуча, по духовной части завуча болх беш вара. ТӀаккха иштта вайна гуш ду кху беш белхан беркат. Тахана 16 стаг хӀокху Аргуне хьафизийн школе, Хосуьртара хьафизийн школе, Гуьмсе хьафизийн школе, иштта хӀокхо Къуръан деша а Ӏамийна, элпаш тӀера дуьйна дӀа, 16 иштта жима стага дӀа а вахана. ХӀинца хӀара Мажитов цӀе яра? Минкаил. Минкаил. ХӀара иштта хьафиз дӀавахийта кечвеш ву ткъа, тӀаккха иштта хӀара бераш дерриге, тӀаккха шайн хьафизе школе дӀабаха, тӀаккха хьафизаш хила, тӀаккха кечбеш бу. Маьждигехь йолчу хьуьжарехь доьшуш 100 герга бер ду. Царна юкъахь божабераш, зудабераш ду. И хьуьжар къеца дозалла дара цхьа бахьана ду, ткъа шолгӀа бахьана Аргун-гӀалахь йолчу берийн бошмашкахь кхиорхоша беш болу болх бу. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Кху гӀалахь ерриге а берийн 8 бешахь уггаре а жимачу берана а тӀехь Аль-Фатихьа, Ат-Тахьият деша хаьа. Радуга цӀе йолчу берийн бешахь динца болу кхетош-кхиоран болх кхо шо хьалха дӀаболийра, и беш схьа ма-йиллинехь. Цундела кхузахь ур-атталла керла тӀедаьхкинчу берашна а тӀехь вай пайхамарна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, леррина байташ еша хаьа. ЛадогӀийша, вежарий, вай элчанна возалла, доккха ницкъ бар ду шуна Дала вайна делларг. Вай дезна шапаӀат дезаш вай делахь, дилла деза вай цунна Делан деза салават. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Оршотан вуьйцу елла ера, хьан юьрий а байракхаш дуьнен чу туьйхира, тхо айса гулделла Хьабиб Мухьаммад. Доккха ирс хила хьан элчан да Ӏабдулла, санна кӀант вала СаӀдана вацара. Доккха ирс ма хила хьан Вахабан йоӀ Амина, хьан санна кӀант вала СаӀдана ма яцара. Фарида. Мел дийци сел дуьйла хьан дуьйла рогӀалаш, Ӏаламан нур ду Дала ша везна. Хьан дуьне дизна кхин беркате хьан нуьрах кхин хьалха гулделла Хьабиб Мухьаммад. Даскаев Юнуса Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу Курчалойра исламский институт чекхъяьккхина 2000-чу шарахь. Амма иза цу тӀехь сецна вац. Цо шен цӀахь ислам динан дуккха а жайнаш гулдина. Царна юкъахь чӀогӀа дезанаш а ду, ткъа иштта цаьрца Юнус леррина Ӏалашъеш, цхьана хенахь цо митингехь каралаьцна хилла йолу плакат ю. Вай паччахьо вайна ма хаьара, цкъа хьалха а ваьлла, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа Европехь цхьа карикатураш еш, цхьа болх хиллачу хенахь, вай бусулба нах хилар, вай реза ца хилар оцу балхана, вешан ницкъ кхочу барамехь, вай ма гойтур ца хилар, хӀокху дуьненна дӀа а хоуьйтур ду вай аьлла, иштта цхьаьна кхетта, цхьа гулам бира-кх вай гӀалахь. Иштта эцу гуламе вахана вара-кх со, сайн накъосташца, сайн цӀенца, айса аьлларг кхайкхаш, вогӀуш верг, ша мел верг, иштта вола аьлла кхайкхам бина. Иштта цигахь хьаэцна цу дийнахь хьалаайбина лелийна ас, хьаэцна, хьадеана иштта тахана, иштта безаман чохь. Со дийна мел ву, Дала мукъ лахь, иштта чохь латтор ду-кх ас оцу балхана иштта. Сих-сиха иштта дага а догӀу иштта, чохь лаьтташ ду-кх сайн цу дийнахь дуьйцург. Аргунехь Ӏаш иттаннаш эзарнашкахь нах бу. Уьш берриш тайп-тайпана вирдаш, тайпанаш долуш бу, амма цуьнга хьаьжна а доцуш, бертахь бехаш бу, боху къедас. ГӀалин бахархой коьрта долчу декъана АллахӀ Делах тешаш болу бусалба нах бу. Ткъа иштта хьоло гергарчаьрца а, лулахошца а дика хилар тӀедуьллу. Къедас шайн юкъара коьрта гӀуллакхаш имамашца дийцаре до. Церан цхьаьнакхетар дукха хьолахь Кадыров Аймани цӀарах долчу Аргунерчу коьртачу маьждигехь хуьлу. ГӀалахь дерриге а 14 маьждиг ду, царна хӀоранна а чохь шен имам ву. Цу кепара гӀалин цхьа а куп дин хьехамча воцуш ца юьсу. 50 эзар иштта вахархо вехаш гӀала ю хӀара. ТӀаккха кхузахь 14 маьждиг ду. ХӀора маьждигехь имам ву. ТӀаккха хӀора маьждигехь кхойкхуш молла а ву. ХӀора маьждигехь мархин баттахь дӀахӀуттуш тархь ду. ХӀора маьждигехь дӀахӀуттуш жамаӀатан ламаз ду. Оцу 14 маьждиг юкъахь цхьаъ хӀара доккха маьждиг, центральный маьждиг, юкъара коьрта маьждиг хӀара а ду. Кхузахь тӀаккха иштта рузбан хьалха хӀара маьждиг дале, рузбане дагардалар дара тхан кху шахьарехь. ТӀаккха хӀинца хӀокху чу тхо хьатарло, хӀара маьждиг доккха, чӀогӀа аьтто болуш дина маьждиг ду, хӀара доккха маьждиг. ТӀаккха хӀинца хӀокху рузба хӀокху цхьана маьждигехь до оха. Иштта ворхӀ школа а ю, цхьаъ училище а ю. Цигахь эзарчашкахь доьшуш кегийрхой бу. Оцу хӀора школехь дӀахӀоттийна, вай паччахьан омрица дӀахӀоттийна деш стаг, Ӏелам стаг ву. ТӀаккха цул совнаха оцу хӀора школайца куьпахь долуш долу маьждигехь волу имам, тӀаккха оцу школехь волуш волу деш стаг, тӀаккха иштта вай муфтиято хӀораза а оцу тӀехь белхаш бан хьайоуьйтуш программа а ю. Оцу программайца оцу кегийрхошка и дӀакхачош, иштта и болх бо-кх оха йиллина. 2014-чу шарахь Аргун-гӀалахь схьадиллира дуьнен чохь долчу уггаре а хазачу маьждигех цхьаъ. Иза Ӏаламат боккха хилам бара кхузарчу бахархошна. Кадыров Аймани цӀе йолу цу маьждиго шена чу ламазана 15 эзар стаг тарлуш доккха ду иза. Маьждиг коьрта билгало ю цу чохь беттан са кепехь 5 тонна йозалла а йолуш йоккха люстра хилар. ХӀара маьждиг вайна ма-хаъара, хӀокху Аргунна юкъара доккха маьждиг ду хӀара, тӀаккха вайна ма-хаъара, иза нехан санна доккха а, хаза а, хӀокху дуьнен чохь тӀаккха мах болуш, тӀаккха доккха беркат ду хӀара. ХӀара маьждиг 2014 годехь дина даьлла, иштта кхаа шарахь дина делира хӀара, тӀаккха хӀара вай паччахьан ненан Аймани цӀарах ду хӀара маьждиг. ХӀара тхуна хӀокху Аргун бахархошна хӀара мел чӀогӀа оьшуш дара хьуна хӀара аьлчи, тӀаккха тахана долуш хила долуш долчу хьолаца, хӀокху маьждиг чохь мел дукха адам хилча, паргӀат цхьа а гӀоьртина доцуш адам чу далар, арадалар, цуьнан мах баа бац, хӀунда аьлча, тӀаккха аьхка арахь йовха йолчу хенахь, чохь шийла гӀуллакх чохь, арахь шийла йолчу хенахь, чохь хаза нехан санна вайна ма-хаъара йовха йолуш цхьа аьхна ду хӀара, хӀара маьждиг а, тӀаккха доккха ниӀмат ду, тӀаккха вай паччахьо, тӀаккха цуьнан нана Аймани хьаьжас иштта хӀокху Аргун шахьарна дина совгӀат ду хӀара маьждиг. Доккха дика ду хӀара, доккха накъосталла ду хӀара, тхуна дина доккха вешийла ду. Кхуьнан мах, тӀаккха дуьхьал дан дика тхан дацахь, амма кхуьнан мах хӀокху Аргун бахархой тхо дерриге хууш ду. ТӀаккха Дала мукъалахь, хӀора Дала мел доуьйтучу пӀераскан дийнахь, хӀокху меттехь 100 зикру а деш, ла илаха иллаллахӀ аьлла, 100 зикру а деш, Ахьмад-Хьаьжина, иштта вай массеран дайшна-наношна мел луш. ТӀаккха иштта дӀахьош и болх бу, Дала мукъалахь, иштта хӀокху сий пусар долуш ду-кх тхо, тхайна дина хила долуш ду, дика хууш ду. ТӀаккха цул совнаха хӀара маьждиг вайна ма-хаъара оццул дика доккха ниӀмат ду тхуна Дала делла. ШолгӀа вай паччахьо Рамзан-Хьаьжас дина кхин а даккхий, хӀокху дуьнен тӀехь шеца нисбала мах боцуш хила долуш долу доккха шиъ совгӀат ду. Цхьаъ хӀун ду хьуна аьлчи, вай элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нуьре хила йолуш йолчу, цуьнан юьхь тӀера можа чо бу хӀокху чохь берриг. ХӀокху тӀе дуккха нах цомгуш берриш, тӀаккха цомгуш воцург, тӀаккха дуккха нах хьовса лела хӀокху доккха хӀума ду хӀара, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара доккха хӀума хеташ воцург лартӀехь бусулба а вац, вайна ма хаъара, хӀунда аьлча пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нуьре хилла йолуш йолу, сийлахь хилла йолуш йолчу, цуьнан юьхь тӀера мож чо бу хӀокху чохь берг. ТӀаккха цул совнаха хӀокху метте, хӀокху михрабан хӀокху агӀор йолуш хилла йолуш йолу, хӀокху чохь берг, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, коьрта тӀера, сийлахь хилла болуш болчу коьрта тӀера, коьрта мас ю хӀокху чохь ерг. ТӀаккха хӀокху чохь ерг коьрта мас ю. ХӀара а доккха хӀума ду. ХӀара шиъ а совгӀат вай паччахьо Рамзан-Хьаьжа, тӀаккха хӀара маьждиг дарал совнаха, иштта хӀара доккха хилла долуш долу ши совгӀат дина-кх. ТӀаккха кхуьнан мах тхо дерриге хууш ду. ТӀаккха хӀара доккха хӀума хеташ а ду. АллахӀ Дала тӀаккха хӀара санна долуш долу диканаш массо а юьртахь шен ницкъ кхочу барамехь иза деш а ву. Дийр ду-кх Дала мукъ лахь иштта, цуьнан дог-ойла динул ислам, бусулба динца а, бусулба нахаца а хоттаелла мел ю, Дала иза толор а ву, Дала иза тола а войла, иштта доккха ниӀмат ду-кх хӀокху маьждигаца дерг тхуна. Даскаев Юнуса пӀераскан дийнахь Аргунерчу коьртачу маьждигехь хьехамаш бо. РабиӀул-Аввал баттахь адамашна юкъахь уггаре а тоьлла верг, Мухьаммад-пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, дуьнен чу ваьлла. ХӀокху езачу хенахь Юнуса Делан элчанан, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, дахарх лаьцна дуьйцу шен хьехамашкахь. АллахӀ Дала Шен сийлалла долуш долу Къуръан чохь боху: «إنا أعطيناك الكوثر». ХӀай Делан элча, Кавсар бохуш долуш долу татол делла-кх оха хьуна боху. Кавсар бохуш долуш долу татол кхана догӀучу къематдийнахь цу махьшар ара, халонга, цу меттара дӀадевлла жоьжахате дахийтина а Дала паргӀат дохур дацара те вай аьлла, вай хелча девллачу меттигехьа, вай гаттал хьаьвзинчу меттигехьа, стигалара седарчий санна дукха охьаехкина хи молла пхи ягӀаш йолуш аьлла-кх элчано, саллаллаху, церал дукха охьаехкина. И вайна мала охьаехкина хӀуманаш йолуша, хьаоьцуш шен умматан ша шен куьйга мела а деша, мазал мерза долуш, шурел кӀай долуш, и цкъа цуьнан къурд бичи, цул тӀаьхьа ялсаманен чу а дахана паргӀат довллалца, кхин хӀума мер ма яра аьлла, кхин хьагал вайна хаа а лур йоцуш, иштта Дала элча Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бахьана долуш, цуьнан умматна и бахьана долуш вайна дина дика ду и Кавсар бохуш долуш долу татол. АллахӀ Дала и Кавсар делла-кх ша хьуна, хӀай Мухьаммад, боху. ТӀаккха боху оцу суртан чаккхенехь: «إن شانئك هو الأبتر». ХӀай Мухьаммад, хьо бакъ вац, хьо бакъвелхьара, хьан тӀаьхье хир яра божаберех, шаьш санна алссам кӀентий болуш, даьхний долуш, хьоладай болуш, хьуна гондахьа бевлларш миска нах боцуш, элий болуш, хьоладай болуш, иштта хир вара хьо. Хьо тӀаьхье йоцу стаг хир ма вац цкъа пайхамар бохуш, чӀогӀа дог дохийна хилла-кх Абу ЖахӀил-гӀара элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Дала церан харцо йохош, тӀаьхье ша хьенан хадор ю гойтуш: «إن شانئك هو الأبتر». ХӀай Мухьаммад, хьан тӀаьхье яц бохуш хьуна Ӏиттарш еш волуш волу и къонах, и мила, и ву хьуна шен тӀаьхье хаьднарг аьлла элчано. Элчан тӀаьхье, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тахана а элча малайкаш, адамаш, акхарош, жинаш, массара Деле къинхетам маршо цунна ехарца хьахош ву, а цуьнца Ӏиттарш йинарш массо а охӀлуно, Ӏаламо неӀалтаца хьахош бу, церан тӀаьхье иштта хаьдда. Рузба чекхдаьлча маьждигера дӀабаха сих ца ло дуккха а болу нах. Далла хастамаш беш, къедица цхьаьна «Ла илаха иллаллахӀ» олий, зуькар до цара. Веза пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хеста а во салаваташ дахкарца.